Inzi n wass-a. Inzi n wass-a. Yir amgud ur tettleqqim, yir aserdun ur tettdeqqim, yir amdan hḍer neɣ qqim. Ur ttleqqim ara afurk n diri. Aserdun ijehlen, fiḥel ma tdeqqmeḍ, fiḥel ma tdeqqmeḍ aleggam-is. Anef-as akken. Yir amdan, iwumi ara temmaleḍ ayen yelhan, netta ur d-yeclig ara yakk, am wakken theddreḍ d lḥiḍ. Axir ur ttɛewwiq ara iman-ik i wakken ad s-tesfehmeḍ i winna yugin ad yefhem. Imi, alukan ad s-tiniḍ diri-t wammus, ad k-d-yawi lefḍan d ayemmus. Ula i txedmeḍ i umdan yecban wa, imi bu leɣlaḍ iḥemmel leɣlaḍ-is. Am win yettbibbin ablaḍ, iḥemmel-it. Xas tenniḍ-as sers-it dayen, ad k-yini ayen. Am win yettraǧun tezdeg si takka, netta yezleg, yeqqar yelha wakka. Win yugin lehhu, ulamek ara yelhu, ula i s-terniḍ s wayen ara s-tiniḍ, meqqar kan susem, susem.